Radio, Jari Evento 106.5 FM, Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimariyninchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskachakusun Radio Jari 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimarinchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado, con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Jarivento 106.5 FM. Ah, no se olvide, los fines de semana, revista semanal Rimarinchik. Allin tuta kachun wawqichallaykuna panchallaykuna allin tuta kachun kaq ariki yapatawan chaykaramuchkanchik Rimariyninchik nisqan programa ka Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama chaymanta redes sociales plataformas digitales nisqantakama kay Facebook YouTube nisqantakama lluqsiykamuchkanchik vivo en directo wawqichallay panichalay manam grabasqachu astawanqa vivo en directo llapallaykichikta rimakuykullaykichik punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi imaynalla haykaynallam tarikullachkankichik kunan kay chisinkuy tutapi kusisqachu llakisqachu carnavalpa saqtasqanchu tarikullachkankichik porque carnaval ripunña watankamaña allinmi allinmi ripukuchunña yanqam abusuta rurachkan pero wakinqa manam saksachkankuraqchu ruwakunqakuraq carnaval kay punchawkunapipa chaytaqa dejasunchikña ya ñam tukunña. Bien, wawqillaykuna pallaykuna llapallaykichikpa rimakuykuylla rimakuykuylla riki wiraqucha Andrés Lozano Ochoa imaynallan haykaynallan tarikullachkanki wawqichallay kusisqachu llakisqachu unqusqachu imaynaraq kuyasqa warmi anachaykipaqpas feliz día del amor y la amistad. Chayñataq riki chaynallataq un saludito especial para los trabajadores de la Municipalidad Distrital Vinchos, qamkunapaq riki por feliz día amor y la amistad riki kuyakuy kachun kuyakuy kachun siempre. Chaynataq riki a ver para los amigos de la Municipalidad Distrital de Socos, Socospa amiguchakunapaq riki alaw rimakuykuylla riki rimakuykuylla sapakamataqa manaña atisunñachu entonces llapantaña muntuykusunchik alcaldemanta qallaykuspa hasta último trabajador ayudante limpieza llapaykichikpaq riki rimakuykullay. Un saludo especial para Alejandro Alvarado, kuyasqa warmiyananpaqpas riki aw chaynataq churinkunapaqpas feliz día del amor y la amistad. Chaynataq riki un saludo especial a taytanpaqpas riki aw mamanpaqpas nuestro amigo Alejandro Alvarado, a mama Tomasa Vallejo, chaynataq Pedro Alvarado qamkunapaq, chaynataq riki Manuel, Olga, qamkunapaqpas riki rimakuykuylla el feliz día del amor y la amistad. Un saludo especial para PRODE, a PRODE llamkaqkunapaq riki ahora, doctor Andía, chaynataq riki chaynataq riki, a ver, ingeniero, técnico ingeniero Nelson Cancho, chaynataq riki, ahí está mama Nelly, y wakiq llamkaqkunapaqpas, wakiq llamkaqkunapaqpas, feliz día del amor y la amistad, paykunata rimapayaspaqa aprovechaykusunchik riki, aprovechaykusunchik rimakuyllanchik riki chayachun waka centro poblado de Culluchaca, chaynata presidente de comunidad campesina de Culluchaca, tayta Donato Quispe Condori, y wakiqkunapas llapachallaykichikpaq riki, alcalde centro poblado, junta directiva, a miembros de la Asociación de Productores Altoandinos de Culluchaca, y llapachallaykichikpaq riki kay rimakuykulla y veraq yapa tuparusunchik, hayka veraq chayna tuparusunchik, tupachkaranchik, kunan watapas tupachaykusunchik, luegollapas imaynaya. Un saludo especial para los amigos de, a ver, a ver, a ver, de Luricocha, Luricocha lawmanta uyarimuchkan panillanchikkuna chay Santo Tomás de Pata, también un saludito especial para el alcalde centro poblado de Chupa, Alberto Aujapuclla, un amigo de siempre, Alberto Aujapuclla, alcalde de la municipalidad del centro poblado de Chupa. Santo Tomás de Pata, wakiqkunapaqpas, riki, wakiqkunapaqpas, rimakuykuylay. Un saludo especial para los amigos de Chalhuapampa, Chalhuapampa wawqikunapaq, riki, paykuna yuyarin, riki, huk p'unchaw chayarqaniku chay pandemia tiempo, riki, mana pipa chayay munasqanman chayarurani, kusikuywan chaskillawarqaku, chay kunankamas yuyachkanchik, paykunapas yuyakunku. Saludo especial para todos los amigos de Chuschi, Quispillaqta, Unión Potrero y wakiqkunapaqpas, qamkuna uyachkankichik kay programa llanchikta, riki, kaqlla willanakuychik ñam, riki, kay horarioman kutiykamunña kay rimariyninchik programa, manaña kunankunaqa cortekuna kachkanñachu, antesmi antenanchik chaynataq kay internet chaykuna sumaqta llamkachaykuchkan, allintam tiqupachaykusqa, riki, ausentakunaykama, riki, tayta Alejandro Alvarado, riki, kunanqa manañam fallanñachu, nishutaqa tumpa tumpachallatañas a veces llanña nichkanmi, puntataqa riki nishuta fallarqa, riki. Programa rurachkaptinchik ripukuq, a veces huk punchaw ruwaq kanchu, huk punchawqa manaña, chay pawa pawata kunanqa normal kutiykamuchkanchik imam horarionchikman wawqillaykuna. Kay programanchikpiña tarikullanchik. Un saludo especial para todos los amigos kay redes sociales, Facebook, YouTube, chaynin uyariqkunapaqpas, llapachallaykichikpaq riki rimakuykuylay, llapachallaykichikpaq, a ver, pikunaraq uyarichkankichik, igual qillqakamichik ya. Feliz día del amigo, feliz día del amor y la amistad, kuyakuy kachun sapa punchaw, amaya kunanllaqa, ima valeqtaq kunanlla, chay kuyakuyta haywanakunku, ana sapa punchaw kanan kuyanakuy los 365 días del año, sapa punchawmi chayqa kanan, wawqichallay, panchallay, imapaqtaq, ima valeqtaq huk punchawlla, hinaspañataq chay punchawqa tukuyta rurarunku, waytakuna regalanakuy, llapa imakunas, hasta hotelkunamari, purunkunamari, chaymantaqa qunqakuri, chayqa valinchu, manam valinchu chayqa. Kuyakuyqa kanan sapa punchaw. Bueno, día del amor y la amistad kasqanta ña rimanakuykunchik, kunan isuqa willakuymanña, willakuymanña, apurawman, ya horapas pawachkanña, riki, son 8:26 de la noche, apurawchaman, horapas ripukuchkan, a ver, kay willakuyta riki chaychikusunchik, a ver, a todos los amigos, tenientes gobernadores y autoridades de las políticas de los 132 comunidades de los 16 centros poblados distrito Vinchos, qamkunapaq kay willakuy. Kay 23 de febrero nisqanta riki apakuchkanqa hatun huñunakuy, hatun huñunakuy kay auditorio de la Municipalidad Distrital Vinchos ukupi a partir de las 9 de la mañana. Chaynaqa llapallaykichik riki, señores tenientes gobernadores de los 132 centros poblados, asuykamunaykichik, chaypi imakuna rimay kanqa, informe de funciones y competencias, parlapayasunkichik riki, autoridadkuna. Socialización y aprobación plan de trabajo 2024, entrega de resolución credencial, entre otros. Chaypitaq riki tarikulachkanqa su prefecto provincial y chaynataq prefecto regional, paykuna riki kachkanqa, chaynataq riki umallichkan su prefecto distrital de Vinchos, tayta Daniel riki, allin chaypi riki ruraykullay, parlaykullaychik, imatapas tapukuykullay, chay capacitakunkichik riki, inas llamkay qallarinaykichikpaq, llamkayta qallariychik llaqtapaq, llaqtapaq, amaya madrastaykichik, madrastaykichik, mama Boluarte hinaqa. Coronqakupas chayna niykuptiq mama. Chayñataq invitación, invitación kaytapas mana suplicasqalla kaytapas willakullachkanchik kaytaqa willakuy kaptin willanakunchikmi, willakuy kaptin manataqya. A ver, notificación para los propietarios posesionarios de cada lote de terreno del centro o casco urbano de todas las manzanas del centro poblado de Paccha. Alcalde y concejal municipal paykuna riki willachimusunkichik kay acuerdo nisqanta. Ari chaypi nisukankichik llapachallan loteyuqkuna ya punkuykichikta ukuta hawata chimpaniqkama pichakuychik. Kay 22 de febrerotas kachkanqa visita, hatun visita. Hinaptinqa sapa loteyuq pichakunaykichik alluq akallapas kachkanchik aw o ima akallapas kachkan chay pichariykichik rumichakunapas kachkan chaytapas kuchuchamun sumaqllata ari huñuchaykuychik aw plastikukunapas imakunapas kachkan basurakunapas chaytapas huñuchaykuychik riki. Chaysi riki apakunan hasta 18 de febrero, 18 de febrero kama limpio limpiochaña kanan, 19 de febrero paso revista, revista imañan chay revisaykunqakuya sapa wasita mana cumpliqtañataq multaykullanqaku 150 soles nisqanwan. Chaynaqa, a ver, amigos residentes del centro poblado Paccha, qamkunan riki rispaykichik pichaykunaykichik riki, richik aprovechaychik ya kay carnavallapipas riki rispaykichik pichaykamuychik. Qurakunapas riki lliwchu wiñasqaña chaytapas rutupachaykamuychik sumaqchata allichaykuychik riki chay visitaykichik chaskinaykichiktaqa. Invitación, invitación a todos los amigos de personas con discapacidad del distrito Vinchos, qamkuna riki kay mincha, paqarin minchallaña, kunanqa kachkanchik miércoles, paqarin jueves, mincha, mincha kachkanqa huñunakuy kay auditor de la Municipalidad Distrital Vinchos ukupi, kay Vinchos distritopi riki oficina de OMAPET qayachimusuchkankichik riki, chaypi kachkanqa riki huk hatun reunión, kay wata imayna llamkarinaykichikmanta tumpata parlarinkichik y cambio de junta directiva. Chay junta directivatapas cambiaykullankichiktaq riki aw. Chay siempre riki cambiana, ojalá kay junta directiva llamkaykullanman hinaspa imallatapas logramullanman riki ña personería jurídica yuq karqa riki ñuqallaypas chaypim tarikullachkasaq. Chayñataq riki chayñataq a ver chay ellos invitacionkuna tukurusqa. Bueno, chaynaqa riki chaynaqa ña riki chay pensión 65 hamuchkanña cobruykichik chayta qhipachataña willasaykichik ya lunesmantachusmi ya chayta riki willakuytaña qallarisunchik huk hamuq lunesmantaña. Chaynaqa pacienciawan pacienciawan amigo de pensión 65 chaynataq riki amigo de programa contigo amigo de juntos qamkuna suyaykullaychik. Bueno, kay willakuykunata riki ña willaykamullaykichikña, kunanñataq riki willakullasunchik kayta riki, mayqinmanta qallasunchik kay mama Patricia Benavides nisqanmanta ya riki, kaymanta qallarisunchik. Ari kay mama Patricia Benavidespa secretario personal, secretario riki brazo derecho tayta Jaime Villanueva paymi tukuyta willakuchkan. Mamakiykuwanmi parlakuraniku ama payta mas investiganankupaq chay caso Odebrecht nisqanta chinkachinaykupaq nispa. Chaynataq congresopi kaqwan parlakuraniku mama Marta Moyanowan, Fujimoristawan, Junta Nacional Justicia chayta riki chaypi cargoyuqkunata qaryanaykupaq denunciaykarispa riki. Chaynataq riki ari parlakurani presidente del Congreso paywanpas chaypi riki parlarqaniku justo kay votokunamanta chay Junta Nacional Justicia qaryanapaq. Chaynallataq riki ari parlakuraniku wakiqkunawanpas chaynataq riki mama Boluarteta ama denuncianapaqpas parlakuranikum chaymi mama Boluarte denuncia riki puñukurqa pero chay puñukuchkaspapas mama Benavides ripukunallanpaqña porque yachakuraña riki yachakunallanpaq denunciaykuspa ripuchakun chayllapas kanñachik chayllapas kanña riki denuncia ña kachkanña pero mana avanzachkanchu puñukuchkan acuerdo acuerdo kakunku chaynapi riki llapa denunciakuna paykunapa contranpi kaq puñukurqa riki acuerdo acuerdo kaptin riki chaynata nichkanta Rafael Velawanpas parlakurqaniku nispa pero Rafael Vela nichkan pero ñuqaqa ima investigaciontapas ruranichum ñuqaqa uma umachuma kani yanqachik ñuqawan parlasqantaqa riki rimanku nispa hinaptin chayta riki Keiko yacharqa nispaqa chay Vela chay Domingo Pérez chaykunata qhariasunchik amaña investigawananpaq nispam yaqalla chullan chakillanwanpas tususpan riki reclamakun pero nichkantaq paywanpas parlaraniku nispa mana chayllachu astawanqa nintaq este kay tayta Vela chayna Domingo Pérezta chay investigacionmanta hurqunaykupaqpas parlakuranikum chaynapi ama mama Keikuykuta riki chay investigananpaq o chay investigacionkunapas puñukunanpaq otaq chay investigacionkunapas anulasqa kananpaq nispa riki oh mayqinchampas mayqinchampas chaynata riki aw ñañachampas kay Patricia Benavidespaq ñañachampas chay mama juez Emma Benavides paypas llapa qullqita chaskikuykuspa chay llapa narcokunata kachaykusqa riki aw 150 200 mil dólares nisqan chay a ver 200 mil dólares haykap chanintaq casi 70 chanraq aw si 3.7 llawanña entonces 350 350 entonces claro más de 700 mil soles ¿ah? Más de 700 mil soles, entre 500 a 700 mil soles, casi medio millón chay más chanta ya chaskikusqa riki qullqita solespiqa anchaysi riki achkallaña wasinkunapas wawqichalay panichalay achkallañas wasinkunapas chaynata riki campaña electoral de Perú Libre a ver kaypis nichkanta chay campañapi chay denunciakuna karqa chaykunatapas ama investiganaykupaqmi kaypi nichka riki para que no se formalice la investigación ama investiganaykupaqmi claro karqayá riki makinkupiqa pruebakuna pero chayta riki puñuchikurqaku riki chaytapas parlakuranikum nispa nin a Perú, Perú Libre Perú Libre imapi kachkan Perú Librepas ñuqamantaq kunan kay vezllañam chinkarunqan chinkarunqan hamuqpiqa manam Perú Libre ni huk congresistatapas churanqachu. Kunanmi karqa oportunidad kayta Castillowan kunanqa kay Fujimorismowan watanakuruspanku astawan yanqachanakurqanku. Chaynata riki kay mama Keiko Fujimori nichkan chay Vela chay ñataq riki chay investigawaqniykuna chay jurado nacional elecciones chaykunam riki ñuqata perjudicarullawan mana chayqa presidenteña kakuchkayman tiyakuchkayman kara nispa nin riki yanqaña mamachaqa sueñukuchkan sueñukuchkan riki porque kay mamacha riki sichun parlakurqa mama juez juezawan nichkani mama fiscalawan fiscala nirquni kay Benavidista ex fiscal paywan parlakurqa hinatinqa wawqichalay panichalay imapaq manaña Keikota investiganankupaqya imataq chay sutin obstrucción de la justicia más bien kay mama Keiko chay Patricia Benavides y llapan chay parlaqkuna chay congresista Moyano chaykuna denunciasqa kayta debenku uchku wasipi tiyananku por obstrucción de la justicia digo wawqichalay panichalay y chaynata Domingo Pérez rimakuchkan ay ñuqataq imamanta ñuqaqa manan kachayasaqchu kay investigacionta antes kay mama Keiko riki chay mana investiganata munaspa chay mañan riki pasiaku purikuchkan pasiakuchkan rimakachachkan nispa riki mana munanchu investiganata astawan masta investigaykusunchik mas pruebakunata chay llapa kunan kaqkunatawan presentamaychik nispa kunaña rimakuchkan tayta Domingo Pérezqa mas jalearon kunan esoqa rimachkanña Patricia Benavides chay Palacio de Ministerio Público nisqanpi tiyakuptinqa Velaq upallachalla karqa chay Domingopas upallachalla porque rimarusqa hinaptinqa denunciaruwanqaku nispa chay punta rimasqankunamantapas denuncianku entonces ha sido estrategias estrategias ima mana políticas nisqanchik ay mamacha chay Benavidespa chay hiñun riki chayna riki llapa llaqtan llaqtan nichkani llapa kastan niyman llapa kastankuna favorece y llaqta runa y enemigos políticos nisqankuna riki sarutiay investigay uchku wasipi tiyachiy bueno chaynam kachkan kay asunto ri wawqichalay panichalay chaykunata dejasunchikña simple rimaychalla karqa chaytaqa ripet kutiris kutirispa rimanchikña pero kay rimasqaykuna rimasqaykuna desde mama Patricia Benavides tayta Castillo hurqusqankuman chay rimasqaykuna chiqapchakuchkan kay tayta Jaime Villanuevawan paymi ani ñuqa kaykunataq rimarqaniña rimarqaniña chaykunataqa pero kay Jaime Villanueva chay rimasqaykunata riki cumplichimuchkan nisqanqa kaypiqa allin chiqapta riki rimasqanchik chaykunataqa riki mientras chay prensa mermelera corporativa limeña chayqa astawanraq kunanpas mama Keiko favorllanpi Fujimori favorllanpi kay Vela Domingo Pérez chay contranpi rimakuchkanku riki maqtachata riki bien chay nichkanku ñami investigación qallarinqaña ojalá ojalá kay watapi qallaykunmanña chay juicio oral, chay investigación chay juicio oral, chay huk investigación yariki. Mayqin investigación? Kay kunan mama Benavides riki kunan testificallan, testificakuchkan riki chay Villanueva natin chayta chiqapchananku riki. Que certifiquen nisparachus maniskankupas. Bueno, imapi tukurunqapas, imapi tukurunqapas, pero ña kay Benavides ña, chay Inma Benavides, la familia Benavides ya está, ya, ya está. Ñam sarutiasqaña chay mama Inma Benavides achka wasin kakun. Hinaptinqa chay 10,000 soles sueldowanqa imaynataq achka wasisapaq karunqaqa. Mayman chaymantacha qullqita huñukurqa nispa ña investigación qallarichkan, huk investigación. Bien, chayñataq riki chaynallataq kay sasachakuykunamanta riki rimarisunchik riki, llaqtanchikkunapim siempre accidente de tránsito imapas pasakuchkan, kaqay kay Cusco lawpi kimsa wañukun, hukñataq chinkarun prácticamente tawa riki wawqillaykuna pallaykuna. Tawa riki huk autopi puririsqaku, chay tawantin riki qaqata ripukunku 300 nisqanta, uku ukuta riki 300 chankarinata, y chaypi riki tarirunku qatipaspanku kimsallata, huktas mana tarinkuchu wawqichallay, panichallay, chay riki pasakururqa kay carretera Cusco Quillabamba nisqan lawpi. Imaynanpi kunanqa riki llumpay kachkan puyu riki, puyu, puyu puyullami llumpay kakuchkan, temprano kunanpas puyu puyuchallapi illarqani, igual riki qanipakunapas chay parachaykunata puyu puyu chayriki puyu chawpichallanta, mana rikunkichu mas wata apurawman carroykita kachaykunki hinaspaqa curvapi derecharunkiña, anchaynapi chayqa pasakurun exceso velocidad más neblina, chaymi chay wawqichallay panichallay. Pero carroyuqkuna cuidado-llawan, cuidado-llawan, chaymi rimay kan mistichapi rikaynanpacha rikaw. Más vale perder un minuto en la vida que la vida en un minuto, ima ninan chay. Más bien allinqa huk minutuchataya perdichaykusunchik, imananqaykanama chayqa. Perdichaykusunchik tiempuchanchikta huk rato. Porque huk ratuchallapim mana chay tiempo perdiy munasqanchikpi perderusunchik kay allin kawsakuyninchikta, ripuchakusunchik kay San Pedro. Mejor, mejor cuidakusun, waqaychanakusunchik kawsay vidachaqa riki sasa cuidaymi rikaw. Imapas haykapas pasawachkanchik riki esquina muyurinallapipas. Entonces chay pasaron kay wiraquchakunata, chay wichikuykurun riki, llumpay neblina nisqan chay puyu puyucha ukupi riki chay derecharurqa riki curvata riki, hinaspa riki ripurusqa qaqata wawqillaykuna panillaykuna, chaysi riki policía carretero chaynataq bomberokuna paykuna riki hurqullanku chay kimsa ayallata recuperarunku. Pikunapan chay Juan Leonardo Bardales Mollera, 59 años, Elvis Ronald Yupira Caira, 23 años, chaynataq hukñataq kachkan NN, mana ariki riqsikunraq sutinkanraqchu riki, DNN documento kanraqchu. Chaynataq riki kay William Contreras Álvarez paysi riki chay carroyuq, chay carro apaq, chofer nisunchik, chofer kasqa riki, o conductor o chofer. Pay kakullasqa, paytas mana tarinkuraqchu. Mana tarinkuraqchu, maylawpi kachkanpas, chay chaypichu wañusqa kachkan icha iskaparurqachu, imaynaya kanpas kanpachika, pero manasá tarichkankuchu, maskachkanku, maskachkanku wawqichalay panichalay, buscan al desaparecido riki chay maskakuypi kunan chisiyaykunku. Chayqa mejor tutaq atiswanchu astawan ñuqanchikpas imapas pasawanchikmi nispas ripukunku, paqarinñas tutapaymanta kaqlla riki maskayta qallaykullanqaku. Mari, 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 kay programa challanchikpi, programa challanchikpi nichkani ñuqaqa. Mucho diminutivo. Chaynata riki kay Piura lawpi, Piura lawpipas trailer, chaynataq bus interprovincial chocarullanku, chaypis iskay wañukun wawqichallaykuna, panichallaykuna. Y chay empresapi riqkuna riki chay 20 kirisqa, chay kirisqakunata riki apurawan apanku riki hospitalman, postakunaman chaypi atendiykunankupaq. Es accidente de tránsito mana pisichkanchu, accidente de tránsito tukuy riki chay carron pawaykuchkan, chocaruchkanmi, chayna riki wawqichallay, panichallay, wak norte lawpipas chaqaya accidente de tránsito, mana chayllachu, mana igualito kay Vía Los Libertadores, Vía Los Libertadores, wak Waytaramanta qallaykamuspa utaq kay Piscomanta lluqsiykamuspa nisunchikña, chay San Clementemanta ya, kikin Pisco, Pisco, claro, pero Piscoman pertenece, San Clementemanta lluqsiykamuspaqa ya kaylaw kuchumantaqa accidentekuna llumpay pararon chay wayqu qapan chay waytara uku wayqukuna chaypi accidentekuna kan. Pararon rumikuna wichikaykaramun. Ah, kunan kunan riki yachasqanchik hina chisi tuta pararurqa alli allinta achikyaqkama riki aw. Achikyay pachawan parakun riki. Hinaptin ima pasarukun ñankunapi rumikuna machu machukunan chaypi wakpi riki wichirikamun kay kay carretera Vía Los Libertadores nisqanman. Kayriki kay na lawkunapi wak Sayaliman Sayalliman chaykunakunapi chay Arizonaman chaykunakunapi chay waqtakuna chaypi rumillaña riki aw igual kay carretera repartición a Vinchos chaypipas igual rumikuna wichirimusqa ñankunaman mana pipas chay rumi haytaykuqllapas kanchu hatunkuna wak rumiwan machu machu rumikunam churachkan igual hanaykunamanpas maymi rumipa wichimunanmanqa chaypi igualito kay uchkupata ninkuchu ranrapata imaynam kay ranchamanta hanaychallanpi chaypipas wayqu lluqlla ñanta taparullasqa wawqichallaykuna panchallaykuna. Chayna riki kay Vía Los Libertadores pero antes kunanqa riki chay musuq chakantaña carrokuna purichkan mana chay harkarunman kara kunanpas rimachkaswan karqa harkarunmi natam chay tubuchawan ñanpa yakupa purinan niswancha tubuchawan yakupa purinan kichaspa allpachawan tapasqankutam aparun nispa rimachkaswan kunanpas riki antes riki kicharunkuña hatun chaka moderno chaka chaynintaña riki mientras llamkachkan huk lawchamanata riki purichkanña carro wawqichallay panichallay. Entonces manaña accidente kanñachu pero ichaqa kay accidente de tránsito apakurun kay altura li a ver altura Waytara kay Ayacuchomanta Limamansi riki risqa seguramente chisi riki lluqsirqa chay carro riki hinaptin tuta riki chaqay chay carro waqtan parusqa wawqichallay panchallay chayqa nin riki frenonsi vaciakurunman kasqa chay empresa Molina Unionpa riki na frenon vaciakurusqa uraymanraq riki urayninmanraq vaciakurqa hinaspa antes waqtan paylla waqtan parusqa wawqillaykuna pallaykuna chay qaqata ripuruptin chay sucesqa riki llakipaq kachkanman karqa wañuykuna pero kunanqa mancharisqalla riki pasajerokunapas karullanku tarikurullanku porque waqtan paylla waqtan parun manas antes qaqata ripurusqachu chaylla antes chiki chofer chaypi riki cuenta tukuruspan riki imaynatin chay lograrullarqapas mana carro qaqa ripurunanpaq riki riki qaqa qaqallañam kachkan chay waytarakunaqa riki altomanta riki hasta ukukama riki qaqa qaqa. Entonces antes riki taytachapa munakuyninpi waqtan paylla waqtan parusqa solamente kirisqakuna takapakusqakuna mancharisqakuna principalmente chaysi riki nin apenas riki no hay freno no hay freno nispa riki chay rato riki musyakururqa hinaspa kunan imatataq ruraspa qiwichaykurqa riki antes waqtan paylla waqtan paruqa wawqillay panchallay cunetallaman riki chaymanña riki porque mana mana cunitaruspaqa kaylawninman rirunman kara qaqalawman ya wañunmanku kara riki chofermanta qallakuykuspapas riki. Entonces a veces chayna chofer kay sasaya riki y principalmente imaynanpi kay freno vaciakurun por falta mantenimiento mantenimientota mana quchkankuchu chay carroman riki. Más bien riki kunanqa riki carnavalta aprovechachkanku llapa carnavalerokuna kutichiypi apamuypi astaypi kay vacacional chay paykuna qullqi quñuypi pero carrotapas mantenimientota rurachaykunmankumiki técnicoman o mecanicoman apachaykunmanku nispa señor mecánico a ver revisachaykapuway a ver frenon imachankunapas a ver qiwinachankuna nacha llapa pernochankunapas tiqusqachu kachkan formalchachu kachkan sitiochanpichu kachkan qawachaykachinmanku as fallaptillanmi fallachkan fallachkan chayraq apanku mana fallaptin hinatam apakachanku riki kayna qaqata ripun chay accidente kan chaypiña qawakachakunku karqa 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 nispa. Ay antes ya riki kaypi kusiyllapaq mana kanchu wañukuy solamente mancharisqalla riki mientras huk lawkunapiqa wañuykuna kachkan riki. Chaynataq riki chaynallataq kaymanta rimaspaqa igual Huasca hora, Huasca horapipas auto wawqillaykuna accidentakurusqa kunan kay achikya pachapi. Accidentakurusqa imaya pasarullaqapas pero ari carrotam rikurullanchik riki ñawpaqnin taqñusqata chukarurqachu, kunitarurqachu, ima chay pasarurqapas posiblemente chukarunchusmi chay puntan camionchawan, aw. Pero mana yachakunchu ima pasarurqan, pero chay carro ya kachkan riki, ya pistachapi sayachkan riki, taqñusqa riki. Y manataq pipas kanchu nanapaqpas riki, aw, tapurinapaqpas, ¿no? Y chay pasakurun riki kay Huasca urallapi riki, aw, chay uran curva policiakunapa kanan siempre, aw, grifo cerca, chaypiqa kachkan grifo chimpa chimparaq, chay hanachampi riki, iglesia, iglesia, aw, iglesia Huasca ura, chay urachallampi riki chay auto riki accidentakurusqa wawqichallay, panichallay. Mas rimari riki kay programallanchikpi, mas rimari tumpa allimanta rimarisunchik porque llumpay apu apurata rimachkanchik. Ay, chaqay riki kay huk sasachakuypas, aw, karun chay delincuentes nisqan chay suwa chaykunata riki qatikachasqa riki policiakuna balawan, paykunapas balawantaq contestanakun riki, antes ya mana chay bala perdida riki runa masillanchikta hapirullanchu riki, aw. Pero ichaqa iman pasarukun chay delincuentekuna chocaron wawqillay pallay kay ruyaq auto kay yana auto mayqinpi chay delincuentekuna rira riki, aw. Chocaron accidentakurusqa wawqillaykuna pallaykuna chay persecución policial nisqanpi. Chay persecución policial chaytaq peliculallapi rikunchik riki, aw, peliculapiqa policía qatikachan autota riki, carrota riki, aw, escapaptinku riki, aw, way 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 nispa riki, aw. Entonces chayna wawqichallay panichallay pasarukun riki kay Breña nisqanpi Limapi, chay Breñaqa riki centro histórico riki, aw, chay urachallan riki chay Breña. Chaypi chay pasarukun wawqichallay panichallay, persecución policial karqa riki. Policiawan chay llapa suwakuna qatikachanakurqa riki wawqillay panillay. Policía qatirqa chay suwakunataqa riki, mana riki igualmantachu qatikachanakunkuqa. Entonces chay pasakurun incluso kay Callaomantarasi chay qatikachanakuyqa hamusqa. Desde Callao, Callaomanta lamar qucha patanmanta Callao Breñakamaqa riki. Chay Breñata pasaramuspaqa mayman pasamunman karqa Victoria o centro histórico, mayman escapayta munarqaku chay suwakuna. Hinatin chay Parque Las Américas, anchaypiña chay Parque Las Américas mayna purinay parque, chay kachkan llapa tukuy rikchaq banderakuna llapa llaqtakunapa. Entonces chaypis chay riki chay chocaron wawqichallay panchallay, en medio del Parque de las Américas. Chaymanta nichkan riki chay willakuqkuna, o sea, chay rikuqninkuna siempre Limapiqa huntallaña runakunaqa riki purichkanku chay rikuqninkuna riki nin camionetatas riki asaltasqaku. Riki bajarachin chaypi choferninta o dueñontachu imaynay chay hinaspa riki autonta riki suwasqaku wawqichallay panchallay. Riki chay autonta kitaruspan pasakurqaku riki, hinatinsi chay runa riki ratero, ratero, ratero nispa qayaykachanakusqa, vecinokunapas pawaramun. Tinsi armayuqkama kasqaku, hinatin ya mana riki vecinokunapas ima ruwakuytapas atinchu, mancharikunku riki, kay armayuqkuna qunqay vale ima ruwasunpas nispa. Hinaptin riki ya qayarurqaku policiataña riki, asalton karun nispa policiaña chay riki Avenida Bolivia nisqanmanta. Claro, chay carroyuq riki ñuqapa carrochallayqa kayna colorcham, placanpas kaymi, hinaptin chay Avenida Bolívar chaypi riki patrullakuna musyarun, chaymanta qatikachanakurqaku riki hasta Breñakama, allin karuchata, allin karucha riki chay kachkan riki wawqichalay panichalay. Entonces chayna riki corrikachanakamunqaku chay policía riki chaqay chay como Harry Enrique Cardosa Huaypalla, chayna mana Waytallachu, Huaypalla, 28 años. Pay riki wawqillaykuna pallaykuna, policías identificaron, mana policiachu, policía identificaron kay tayta Harry Enrique Cardosa Huaypalla, pay riki 28 años, integrante los banda Los Fatales de Huáscar. Ima sutitaq chayqa hatari Huáscar. Bueno, sutikunatapas churanku riki, aw, riqsinankupaq riki. Entonces chay fatales de Huáscar nisqamanpas pertenecen kay Harry Enrique, chaynata nin policiakuna riki, aw. Esos son delincuentes llamados los fatales de Huáscar nispa riki. Los de Huáscar son pues de este, ¿no? De San Juan Lurigancho, Luriganchopi chay Huáscarkuna. Bueno, hinaspa riki chaypi chay autotaqa recuperarunkusaq, pero taqñusqata chocasqataña. Bueno, allinraqchik aw, chay taqñusqacha chaytaqa allichachaykachikunqaña chiki dueñonpa riki, aw, llapan auto perderuymi sasaqa riki chay. Taqñunqa riki mana llumpayqa cuestarunqañachu. Ah, entonces camionetanta riki recuperaron chay suwachikuq, ah, taytaku. Bueno, chaynakunaman wawqillaykuna pallaykuna pasakullachkan carroyuqpas sasataqya, carroyuq kaypas. Ah, carroyuq kaypas sasataqmi riki, chay suwakuna suwachkanku carroyuqmantapas. Y carrotaq necesariotaq kan purinapaq riki, aw, taxita hapirinki, carrota hapirinki, colectivota hapirinki. Chaywan riki maymanpas chaymanpas apurawcham illachaykunki riki, aw, manaña puntata hinañchu, puntata caballocha mulachakunapi asunchakunapi illana karqa. Kunanqa carrollapiñamiki, chay delincuentekunapas chay mirarikun puntataqa imam mirakurqa chay abigeos, aw, abigeos chaykuna kakurqa riki. Ah, chayñataq chay nakaqkuna riki, los nakaq, kunanñataq asaltantes. Ah, los mismos delincuentes, pero con otro nombre, con huk sutiwan, huk sutiwan. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, kayna willakuykuna riki, mas willakuy kachkan kay programallanchikpi. Bueno, kay, a ver, kay willakuyta, kay qatiqnin ima willakuyta kachkan chaymanta rima. Ay, ya está, hinalla willakuykuna kachkan. Carnavalpas kay Huamanganchikpi saqichkan achka wañusqakunata wawillaykuna paya kimsata. Hukninta mana tarinichu, pero según willakuyman hina riki kimsa. Ah, hukta riki tarirunku kunan kay achikyay pachapi wañusqata kay Pascualillo Chaka cercanpi chaypi tarirunku. Y mana riki yachakunchu pi may kasqan NN. NN kachkan kay Wiraqucha. Ah, qhari. Ah, chaysi aparunku kay Ministerio Público nisqanman chay aya wasiman. Chay aya wasipi kachkan riki. Ayllukuna pipas maypas chinkarachikunkichikpas aylluykichikta manapas kutiykamuchkanchu. Aya wasiman kallpaspaykichik riqsikaykamuychik esta NN mana documentoyuq. Chay Pascualillo chay chaka cercanpi wañukunman kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna qayna punchawraq, qayna punchawpaq riki achikyarun, mana kunan punchawpaqchu, qayna punchawraq. Tinqariki como NN pipas maypas riki kay noticiata riki churarimurqachu. Chaymanta riki ya NN-tam tariruniku ya ayllukuna riqsikunanpaq kay riki publicasqaña kachkan. Chaynaqa ayllu chinkachikuqkuna qamqa nichkankipas carnaval puriqmi pasakurqa. Chay chaypi warmiwan suwanakuruspa kachkan nichkanki qamqa quizá ayañapas kachkan chay NN. Mana chayllachu, mana chayllachu hukpas wawqichallay panichallay kay Enace Chacapiña. Enace Chacapis huk wiraquchaq musulla, mana llumpay musupaschu, 30 watayuq. Pay riki wichiykaramusqa chay chakamanta. A propósito, pawakaykamura, tanqaykamurakuchu, suicidochu karqa, mana yachakunchu. Simplemente nin, cayó desde el puente, chakamanta wichikaykamun nispay. Chayna pasakurun kunan kay achikyay pachapi y wañusqata tarirunku carrokunapa purinanpi riki yaqam carropas hawanta purin ninku riki antes qiwichaykuspaña chay qayarunkuña policiata autoridadkunata chay riki quqariykullanku chay ayata wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa kay Enasi Chakapipas chay wañukuy karun. Igual chay wiraquchapas NN, otro NN, paytapas aparullanku aya wasimanña riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay punta hospital qipan chay chay aya wasipichik tarikullachkan riki morgue de Ayacucho nichkan riki. Chaypiki kay willakuykuna lluqsimuchkan imapaq. Chaqa nichkaykichik quizá riki qamkuna suyachkankichikpas ayllullay chay chaypichik upiapakuspan carnaval purikuchkan. Quizá kay ayañapas kachkan, natinqa riki chinkachikuqkuna mana wasiman aylluykichik kutiykamuqkuna. A ver, quizá riki lluqsipayatin manapas extrañachkankichikchu, pero qayachaykuchik teléfonowan riki contestamusuptikiqa chay imalla kawsachkan, mana contestamusunkichu. Ah, quizá chay morguepiñapas kachkan riki, aw, morguepiñapas tarikullachkan. A veces sasaya chay NN kay sutin kaptinmi riki sutinwanqa ya. Paymi wañukullasqa ayllukuna rikurimuychik nispa riki. Rimariykunki NN kaptinqa mana pipas maypas kasqan riki yachakunchu wawqichallay panichallay kayna willakuykunama lluqsimullan. Hina parte judicial nisqanmanta rimarisunchik kay yunka lawmanta Brain nisqanmanta Valle Río Apurímac y N Mantaro, oh, Brain. Entonces chaypis huk ex comandante y chayñataq chay qullqi waqaychaq administrador paykuna riki qullqita suwarukusqaku 100,000ta, paykuna chiqapta suwarukunku. Imawan suwarukunku? Recibokunata falsificaruspanku chay suwarukusqaku wawqichallay panichallay. Chaynata nichkan riki tercer despacho de la Fiscalía Provincial Corporativa Especializada en Delito de Corrupción de Funcionarios de Ayacucho. Chaypi llamkaykuchkan riki mama fiscal adjunta provincial Yanet Lecaros Reyes. Pay riki chay investigacionta apariykuchkan, paysi riki mañaykullasqa kay wiraquchakuna uchku wasipi tiyachun nispa, chaysi riki chay ña qispirunña, chay juicio riki tukurunña. Chaynaqa tiyakullanqa riki kay ex comandante Sergio Romano Encimas Mederos y Rafael Ángel Acevedo Galvez. Paykunata kaynampata sutinchachkanku riki autores del delito de peculado doloso por apropiación para sí en su forma agravada en agravio de la Marina de Guerra del Perú. Chayna kachkan, chayna chay título riki. En agravio de la Marina de Guerra del Perú. Chay Marina de Guerra riki qullqita hapichisqa. Kaywanmi kay base militar allichachinkichik nispa riki. Y suwakuytapas yachanku de frente suwarukusqaku llapa documentokunata falsificaruspa riki. Hinaspañataq nichkan riki paykunas riki 8 wata tiyakunqa uchku wasipi rejas qipachapi carcelpiya. Pena privativa libertad nisqan kachkan riki paykunapaq. Mana riki chay kiñipaq hinachu, kiñita chayna PPK, pena privativa suspendida. Wasillaykipaq qamqa purichakuspa firmaqlla qamunki nispa. Kunataqa qullqisapakunapaq familia Fujimoritaqa ni justiciapas munanchu. Mientras kay wiraquchataqa allinmi, pero mana allin ruwasqanmantami, manam yanqamantachu. Allin chay uchku wasipi tiyachun riki. Aw, hinaspa chay inhabilitación mana llamkapakunanpaq. Mientras cárcel tiyanankama kanqataq riki, aw, inhabilitación nichkanmiki. Kay tayta Encinas Mederos y Acevedo Galvez, paykunas kasqaku jefe de la Administración y Comandancia de Estación Naval de Pichari. Chaypi tiyasqaku riki, kay Picharipi. Huknin comandante, hukninñataq riki administrador. Base naval de Pichari. Entonces, chaypi riki paykuna hapikuykusqaku 96.870.40 soles nisqantaraq. paykunamansi hapichisqaku riki qullqita, hapiychik kay qullqita necesitaspaqa chaymantamá rantipachakuykuspaykichik chay allichaykachinkichik, porque base navalpi siempre imapas faltachkanpas riki, caja chica karqa riki aw. Haykatas hapichisqaku chay navalkuna Wiraquchaman 235 mil soles chaynata 235 solesta hapichisqaku. Chay 235 mil solesmanta chay 96.870.40 céntimos soles chay chanta riki wayqarukunku recibos falsos nisqankunawan, kaypi chiqapta riki wayqarukusqaku wawqichallay panichallay. Porque paykunaman encargaykurqa kayqa kay qullqi kachkan. Ima necesitadopaqpas ya kaytam hapirinkichik nispa riki hapichirqakuqa riki chay base navalpi imapas gastunkunapaq, mana chaytaqa riki qhawakunankupaqchu ni nitaq prestamuchu churachkankichikmi nispataqchu nirqaqa, sino kaqay qullqi kachkan ya cualquier cosita agarren nomás. Pero siempre riki chay hapirisqamantaqa rindina cuenta riki ari hapirinikun pinturamiki laqlarun wasi rantichaykamurqaniku pinturtapas contrataykurqaniku pintasqacha kan tapas gasto real, pero kunanqa mana riki recibokunata falsificaron, falsificasqapiqa ima rikurinqa mana imapas rikurinchu riki. Chaysi pasakusqa kay octubre, noviembre, diciembre killapi kay 2013 watapiraq, mana kunanllachu chayqa chay juicio riki. A ver, hayka hayka watamantaña, a ver, 2013 a 2024 11 watamantaña chayraq wawqichallaypaq justicia kay juicio demorakun aw 10 wata hukninmanta chayraq sentenciaykullanku. Tenqa kay justicia riki una unay demoran riki aw. Kay mama Boluartepas justicia hapinqa tiyakunqami, pero hayka watapiraq igualito Keiko, hayka wataña investigación kan. Ya, Boluarteqa 10 wata, entonces kuchkanchu 2024, 2026 piraq tukunqa, 2036, 40 chaynapiña justiciata rikusunchik Boluartepa contranpi. Mallay mama. Llumpaysu aw, llumpaysu chaychiki ninchik riki justiciaqa demoramunmi, tarda pero no olvida ninkutaq riki aw. Chaynachik chay. Pero manami chaynachu kanan riki, apurawmanmi justiciaqa puririnan riki aw, apurawmanmi. Sentencia apurawman riki aw, mana una unaypichu, una unaypi imañam chayqa. Chaynata nichkantaq riki aw, paykuna chay boleta de venta nisqanta falsificarusqaku. Hinaspa chay falsificasqa boleta ventawan riki ari kaytam waktam ruraruniku nispan ñataq riki chay rendición de cuenta nisqanta rurasqaku. Hinaspa riki Encina Mederos paypa sutinpi kachkan boletakuna, chaynataq certificación nisqanta rurasqa, chay gastokunatam ruraruniku kay estación naval Pichari nisqanpi, en realidadqa ni gastasqakupas ni huk soltapas, sino que llulla gastota riki aw. Chaynata nichkanta chay sentenciasqakuna riki pagananku 365 días de multa, o sea, sapa punchaw paganankutaq. Chaynataq riki chay valorizasqa kachkan 2281.25 soles. Chaynallataq por reparación civil paykuna pagananku estadoman 120,000 soles. Chay casi 100,000 mantaqa, a ver, 96 llamado. 96 hinaptinqa 23 y pico, ¿no? 23 y pico yapachayuqraq riki, ¿no? Chay reparación civil, ¿no? A favor del Estado. Estadoman kutiykachinanku chayna qullqita nichkami, pero chay sentenciarunkuña kay excomandanteta riki. Primera instancia nisqanpi. Seguramente apela imanqaku, imaraqchi pasakunqaku, chay efectiva kachkanqa. Chay efectivoñachu imaynaya kanpas rikaw. Chaynata riki wawqichallay, panichallay, bueno, kay llaki willakuykunata riki arunchachisunchikña, astawanqa kusi willakuykunaman yaykusunchik. Iskay willakuy kachkan riki kusi willakuy. Hukninmi riki kay Petro Perú nisqanmanta. Tayta Castillowanmi kay Petro Perú riki yaykuykurqa chay reactivación nisqanman. Funcionaykachin riki aw. Hinaspa riki chay Talara nisqanpi chay refineriakunatapas riki allichaykachin riki moderno refinerías kakuchkan riki. Chay funcionachkanña riki wawqichallay panchay chaymi nirqanchik qayna watamanta riki ya rantichakuytaña qallarinqaku nispa rantikuchkankuña riki aw. Y kunan wataqa ña kay Petro Perupa kachkanña grifos propios wawqichallay panchallay. Claro, chay grifokuna ruray chaykunaqa riki qullqipaq inversión riki chaypaq qullqita prestakaramunku maymanta chay prestarukunku hinaptin chaytañataq nichkanku competencia y chay privatizacionman sayapakuq aw chay wiraquchakuna principalmente fujimorismo porque paykuna mana munankuchu empresa estatalta paykunaqa munanku todo privadollatam. Hinaptin imataq pasakuchkan wawqichallay panchallay paykuna nichkanku riki chay Petro Perú fracaso tanto qullqita debekun ni. Mana qullqi kamunchu, más bien privatizasun, rantikurusunchikña chay Petro Peruta amaña estadomanta gastachinanpaq nispa riki aw. Tukuyta rimakun chaytaqa rimarqanchikña qayna watakunaraq. ¿Ah? Pero kunanqa ima pasakuchkan? Petro Perú kicharunña grifunkunata chaypi wakpi kachkanña, kay Ayacuchopi kachkanraq, kachkanñachu imaynaya mana yachanchikraqchu. Chay grifupis, kay grifo Petro Perú nisqanpis más baratolla kachkan combustible. 3 soles menos. Wawqichallay, panchallay. 3 soles menos, sichum 18 kachkan 3 soles kaptinqa 15 aw. Sichum 20 kaptinqa 18 menos son 17. Aw. Y 3 soles menos, hasta 3.52 soles menos. Chaynallapi rantichakuchkanku. Achkanpiqa riki chay 3 solesqa riki achkaña wawqichallay panichallay. Achkachaña chayqa riki achka galonpiqa uf. Tanto qullqi wawqillay panillay, claro, galonchanpiqa, galonchanpipas ya 3 soles 50 algo yapi. Allinchañamiki. ¿No? Mientras wakiqkunañataq riki preciopi rantikuwachkanchik riki hina kay petroleollanchikta nortemanta chay Loretomanta qipirukunku hinaspanku chayrachimunku kay Callaoman chay refineriaman chay Pampilla nisqanman precio internacional pero rantikuwachkanchik. Aunque kay grifo Petro Perú o red de grifos Petro Perú rantikuchkan precio internacional pero 3.52 soles menos. Kayqa kusiypaq transportistakunapaq wawqichallapanchik. Miranman más, pero kachkan ya enemigos del pueblo llaqta chiqniq, llaqtata chiqninku imayna chay qullqilla munaqku, chay privatizacionlla munaq. Chaykuna nichkan chay Petro Peruta rantikusunchik nispa chaykuna yaqa hasta congresistakunapas nichkanku riki. Pero manachu kay Petro Perú chay 3.52 soles menos chapi rantikuspaqa llaqta runap favorninpaq hatun transportistakuna a ver haykatataq ahorranmanku 10 galones son a ver en 10 galones son 35, claro, 35 mil a 30, claro, 35 soles menos en 10 galones. Mil nimpiño rimachkasqani. 35 soles menos, o sea, 35 soles haykata da. Par de galoncitos más, pe. 10 galones. Mana 10 galones llatañachu Petro Perumanta rantinki. 12 galoncitos. 2 galoncitos más. Yapachayuq. Y chayqa manachu llapa llaqta runa favorninpaq. Transportistakuna favorninpaq, mototaxistas, taxistas. Allinñamiki. 10 galonesllata rantiwaq huk grifopiqa, mientras Petro Perupiqa 12 galoncitos. Iskay galón más. Ñuqamantaqa allinmi wawqillay panillay, chayta agradecinanchik riki tayta Castillo, Castillomi chay chayta ruwan, pero wakiq mana yachaqkuna imanintaq Castillo ni imatapas rurarqachu. Ah, falta de información, mana investigan, informakunkuchu riki. Ah, otro noticia, a ver, kay huk willakuy chayllawan tukurunchik riki willakuyninchikta. Ministerio de Transportes y Comunicaciones. Chay proyectotapas riki acá puntamanta hamurqa, pero Castillo-miki niykurqa, ya señores, ya de una vez ya chay carretera central rurasunchik. Firmaykus dejaykurqa riki. Chaysi wawqillaykuna pallaykuna ña tukurunña expediente técnico. Hinaptinsi cualquier momento qallaykunqaña punta rumi churay. Hinaspa chay carretera ruway qallaykuy. Chaysi nichkanku kay empresa o europea, francés, chaysi ruranqa riki kay musuq carretera central nisqanta. Hina Atemantan chay carretera central ñuqaqa pensarqani La Molina, chay avenida Javier Prado Oeste, chay chayllamantachá partikunqa kay Cieneguillanta nispa piensachkarqani, pero mana. Chay nuevo carretera central maymanta puririnqa, hina kay carretera centralmanta rakikunqa, pero Cieneguillanta moderna carretera ña tukurunkuña chay expediente técnicota, ña kachkan ña imaninchikmi chayta virtualmente ña kachkan ña chay maqueta. Chaysi kanja moderna carretera central, moderna. Mana maypipas chayna construccionqa kanchu kay Perú suyupiqa. Huklaw llaqtakunapis siqa Chinapi, Europapi, Estados Unidos chaypis kan kayna construcción, incluso Mexicopipis kan. Kay Perú suyupi kanja primer carretera moderna, super moderna. ¿Ah? Chaysi riki kay carretera central Limata kuskan acercachinqa masta kay Andes Central nisqanwan. Porque kay punta carretera central manaña riki carrokunapaq hinañachu kay kunan riki kay carrokuna machullay machu trailerkuna qipisapakuna purinku, manan chaypaq hinañachu. Ah, mana chaypaq hinañachu. Chaytaq puntata ruwakurqaku riki aw taksakunallaraq bulbuchakunapas kachkaptin riki kunanqa tremendos camiones chakakuykun. Hinaptin riki allichallamanta purin chaysi riki kunan kay carretera centralpi yaqa 6 hora purinku Limamanta hasta Huancayukama o Royakama chay reparticionkama chay son 6 horas. Hinaptin kay musuq carretera centralwanqa 2 horachallapiña, 2 hora parten ya, amasta 2 hora parten ya. Hinaptin chay 6 hora purinapiqa ida y vueltaña rikaw. Ida y vuelta rironki, chay almorzaramunki, kutirimunki, hasta ya, 6 hora. Ida y vueltapaqña. Chayna nichkan kay Ministerio de Transportes Comunicaciones a través de Provías Nacional ñariki chay qallaykunña chay último estudio definitivo de ingeniería EDI nisqantaña. Ah, ingeniería EDI. Chayna sutin rikaw. Estudio definitivo de ingeniería. Chay moderno autopistas kanqa riki tawa carril. Iskay carril kay Vía Libertad iskayta rikuchkanchik, pero kayman riq waklaman riqmi wakna iskay rinqa huk hawaqllaman riq. Chayna iskaytaq huk hawaqllaman kutimuq. Hinaptinqa riki ya tawa carrilña kanqa riki tawa carril. Chay tawa carrilqa kaqay riki kay na kay Avenida Independencia kay na direccionnin ya. Kay Punta Hospital o Mariscal Cáceres o Ciudad Universitario chay punkuq pasaq tawa carrilmi kachkan. Huknin carriltami que llaqtaman, huknin carrilñataq riki lluqsiq riki o wak Vía Los Libertadores lluqsiq utaq riki wak terminalman riq riki. Esos 4 carriles más o menos waknas kanqa riki wawqichalay, pero moderno. Imakunas kanqa chaypi? Ah, kanqa chay waykukunapi modernos chakakuna, machu machu chakakuna. Chaynataq muhukunapi kanqa túneles. Muhukunataq mana llikinqakuchu, mana pakinqa, astawanqa tuqurunqaku wawqillaykuna, panchallaykuna. Ah, Y chay pampaniq pampaniqkunapitaq ancho carretera rikunqa nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki kay Limamanta lluqsinqa Huarochirí, Yauli hasta región Junín riki wawqichallay panichallay. Ña kachkanña riki asistencia técnica de vías PMO, Oficina de Gestión de Proyectos. Chayri kachkan bajo acuerdo suscrito con gobierno de Francia. Pitaq chay acuerdota firmaykura? Castillo pues. Mana yachaqkunapaq piraqman firmara. Antes kay natapas tren tapas tren Grau. Tumbes a Tacna chaytapas firmachaykunanpaq kachkati faltarqa rikaw. Faltarqa días, semanas. Huk semanachallaña faltachkarqa firmachaykunanpaq. Nichkaptinmi hurqurunku palaciomanta. Aw? Huk 6 o 7 de diciembre hurqurunku chayta chaytachusmi firmananku karqa más o menos chawpi killa diciembrepi riki firmananku karqa chay acuerdota. Tenqa chay firmachaykus dejaykunman karqa ya qallarichkanmanña karqa estudio tren Grau desde Tumbes a Tacna. Mientras que carretera central firmaykus dejaykurqa riki aw. Tenqa ya purichakuchkanña riki, purichakuchkanña. Manam Boluartepis harkayta atinñachu riki aw. Pinqaypaña riki quedaron astawan. Hinaptin nichkaniki hayka qullqipaqsi chay 24 mil millones de soles. 185 kilómetros extremo a extremo. Tawa carril. Chawpin rakisqa ama riki qiwiykuspayki kutikunaykipaq. Sapa cierto distancia ninku rikaw. Chaypi kanqa riki kutirina rikaw. Pero mana riki qunqayta cuenta tukurun kutiriwaqñachu riki porque kay Vía Los Libertadores riki atisqaykipi qiwikuykuspa kutikamunki rikaw. Maymanpas pasakun chay. Chaynami huk huk purinallapiqa, ida y vuelta purinallapiqa. Pero kunan wakpiqa mana rikaw, chawpin rakinasqa hinaptin mayninta chimparunki. Chaynata nichkan kanqa viaductos, muros de contención. Kaqay hasta 2022 nichkan chaymanta el Ministerio de Transporte y Comunicaciones 2022 pitaq karqa presidente Castillo. Ahí está pues. Sutin kanqa mana carretera central ñachu, sutin kanqa autopista Daniel Alcides Carrión, chayna sutin kanqa mana carretera centralchu. Hina kay carretera central kunan kay carretera central chay susiq hina chay sutichanwan quedakunqa ya vía auxiliarllaña kanqa rikaw, vía auxiliar. Entonces chay musuq carretera central sutin kanqa Daniel Alcides Carrión, chaynata churachkanku riki. Chaynata nichkaniki kay musuq carretera centralqa apurawmanmi llapa runa purikunanpaq rikaw, chaypi gastanqaku minullataña gasolinata y horatapas rikaw. 2 horas y medias de Lima, Huancayo, Huancayo kutirimunqa ahí mismo. Chay 6 horas chayta riki ida y vueltapaqmi utilizan. Hinaptinqa kay selva central nisqanmanta llapa producto Limaman ripunqa tanto tanto y Limamantañataq llapa chay productos rikaw ripunqa waklawmanñataq maquinarias llapa imapas ya tecnología llapa imapas ripunqa rikaw yachasqanchik hina riki Chinamanta y costalawmanta imakunapas hamuchkan, por ejemplo kay todo bolsasqakama mikuykuna rikaw galletas, arroz, fideos, atunes, llapa aceites, uf, maymantata riman Limamantamiki. Chay ripunqa riki yunka yunkamantañataq llapa riki yunka frutakuna, café, cacao, ripumunqa hinaptinqa menos tiempollapiña chayamunqa Limaman kay aeropuerto moderno internacional kunan qispichis rimachkanchik aeropuertomanta chaypis listochallaña suyachkanqa. Porque ña kunan wata arinqakuña riki kay wata tukuypaq. Y kunan wata tukuypataq arinqaku chaynata megapuerto Chancay nisqantapas chayman riki chayakamunqa llapa producto posiblemente kay carretera centralninta wak Ucayalinta hamunqa riki llapa producto wawqichallay panchallay. Porque manaraq hanan kanraqchu carretera rika, entonces chay carretera centrallataraq utilizachkanqaku hasta mientras. Ucayalita waklawan chimparon Brasilmanta hamukunqa chaynintaña llapa producto nuevo megapuerto Chancay nisqanman. Hasta mientras Pero ña Chancay qispirunqaña kunan wata chay carretera central qari haykapirach qispikunqa. Y kay Callao, kay Puerto Callao chaypi servichakunqa riki aspaqa achkanpaqñataq servikunqa riki megapuerto Chancay riki. Chaynata rimarin chaqay chay ministro de Transportes y Comunicaciones Raúl Pérez Reyes. 6 horasmi viaje kunan. Musuq autopistapiñataqmi 2 horas y media, o sea, menos de la mitad. 3 horas kanman la mitad riki, chaymi nichkani riki. 2 horas y media kaptinqa 5 horasllapi huk horatapas mikunkiraq. Chayarunki mikunki huk horata kutirimunki, ya 6 horastaq ida y vueltapiña. Ida y vuelta wawqichallaykuna, chaynaqa chay estudio definitivoña qallaykun porque chay perfil ruray tukurunña riki ña chay maquetakuna ruray más o menos valorizarunkuña hayka cuestarunqa hayka chaka kanqa hay. Uf, ya, tayapas wawqichallay panchallay. Chay embajador de Francia Maka Giameni, chay presidente de la República mama usurpadora Boluarte paykuna ña parlarinkuña chaytapas. Pero chaqa nichkani yapatawan. Pitaq firmasqata dejaykurqa kayta? Tayta Castillo, kay 2022 watapi wawqichallay panchallay yachakunaykipaq. Chay wakiq willakuqkunapas yachakunanpaq, porque chaykuna rimakachachkanku wakiqkunaqa Castillo no ha hecho nada. Chay Castillo iskay hatun kunata dejaykuwanchik herenciata, megapuerto Chancaytapas niykuru ya, tukuychik apuraman nispa. Chaynataq aeropuerto internacional chaytapas ya modernizasun nispa. Tapi firmadito ya tukunqaña. Chaynataq tren Grauta firmaykunanpaq kachkaptin riki hurqurunku, mana chayqa chay firmasqa kaptinqa chaypas ya pre imaninkun chay perfil ruraypiña kachkanman kara o rurachikuypiña. Chaynataq mayqinta nichkarqani Petro aytapas Petro Perus kunan ña funcionachkanña. 3 soles con 50 menos rantikuchkanku. 20 galones rantinki. Petro Perupiqa tallichakuykunki chaypa chaninwanqa 24 galones, 4 galones más. A ver, chay hatun transportistakunapaq ómnibus carga chay achka achka tallaqkunapaq. Hayka ahorrotaq, a ver, 4 galones más wawqichallay panichallay. 4 galoneswan hayka kilómetrochataraq purichaykunmanku. A ver. A ver, qhawarikusunchik tukupananchikpaq kay maqueta virtual nisqanta. A ver, kichakuya. Kayta. Manach volumen kasqachu. Chaqay wak túnel kachkan, waqay autopista, moderno autopista, chawpin rakisqa waklaw richkan kaylaman, hukniñataq kaylaman hamuchkan. Pasanachakusparaq rikaw, ahí está, desde Lima, desde carretera central, ahí está por Cieneguilla. Waqay wak, a ver, mas yachaykanqa rika, por Cieneguillanta rinqa riki. Chimpanqa riki, uchkuspa, uchkunta riki, mana altuntachu Cieneguillaman kay Atemanta rinqa. Porque Ate a Cieneguilla kachkan muhu riki, machulla machu jaja muhum kachkan, jaja muhullam kachkanqa riki. Manan cordillerachu. Ahí está, moderno carretera, chakazo waqay, chaka moderno chakazo, Kaylawman waklawman purichkan iskay carril, gananachakuspankuraq huklawninman huklawninpi mamas richkanku. Moderno chaka wakqa riki, wakna chakakunaqa manachusmi kanchu maypipas, excepto Japón y China chaypiqa kachkanmi riki waknakuna. Pero manan riqsinchikchu riki ñuqanchikqa. Ahí está, moderna carretera. Camionkunapas hina chay carrillanta iskay iskay richkanku. Kutimuqpas iskay iskay kutimuchkan. Tawa. Huk ñanllanta tawa carro purichkan. Iskay waklawman, iskay kaylawman. Itapis moderno carretera, waqay machu machu chaka. Chay como justo Huarochirí nisqanchu, Huarochirichu manam Cieneguillacha, claro, Huarochiriman rinqa rika, pero provincias Huarochiripas, provincia. Entonces, kayqa Cieneguillallaraqmi, Limallaraqmi kayqa. Pero Huarochiripas Limataqmiki, Lima región. Ya, mana riqsiqkunapaq. Ahí está, moderno, Cieneguilla, mayu altunta rikuchkan moderno, achkiyuqkama, ukunpiñataq llaqta. Modernoso kakunqa waqa. Ahí está, pues, moderna carretera central. Daniel Alcides Carrión. Waqay chay chakata chimparun hinaspa pampachantaña richkan. Chay punta carreterakunaqa ukunta richkan, altuntañataq moderno autopista doble vía, doble carril. Doble carril, cada unopaq en realidad 4 carriles, ¿ah? Tawa carropa purinan. ¿Ah? Centro de control de operaciones, seguramente chaypi peaje cuestanqa rikaw, peaje chay ninri munaqpaqqa, mana peajeyuqñataq kanqa riki kay antiguo carretera central rikaw. Desde Lima hasta La Oroya nichkan wawqichallay panchallay, manam volumennin kasqachu, chaymi kay rimamuchkani, solamente videollata qhawachkanchik rikaw. Y kaymi ñiki kachkan, kaymi riki kachkan, kay Ministerio de Transportespa chay Províaspa chaypi publicasqa. Ya publicasqaña kachkan. Ahí está, carroku este llaqta runa purinanpas, animalkuna purinanpas, ukunta chakata ruraykapunqaku, chay purichakunqa, altuntañataq moderno autopista riki ripukunqa. Ah, ahí está, llaqtanta riki purichkan riki, llaqtata qhawarinki. Muros de contención, tremendos muros de contención, todo verde. Ah, qhispirutinchik miski miski qhawakuyaq kanqa riki, chayninta illana kanqa, munay mana munay riki. Ah, riqsinapaq riki, ahí está, modernos. Este imaninku wakta, muros de contención. Machulla machu rumikunawan, ahí está ruta 129, ukunta pasachka, altunta autopistaqa. Ah, chayman yaykuruspaykiqa, bueno, hasta chaynaykikamaña riki, manaña apuraman kutirimuyta atinkiñachu riki, ahí está, parte Cieneguilla. Ahí está Provías Nacional, nichkan wawqichallay panchallay, Ministerio de Transportes y Comunicaciones. Kunansiqa tukupachaykusunchikña riki kay programanchikta, chayna willakuykunata riki aparimuchkaykichik riki, wakiq kusiykunata, wakiq llakiykunata. Ah, akaqa riki, Castillo firmaykuspa dejaykusqan ña riki estudio definitivomanña payqa riki firmachaykuspa dejaykura, chaymantaqa riki chay yachasqanchik hina riki llaqta runaqa autoridadkunaqa yachankichik. Primero imam, ah, kaytam rurayta munanchik chay mañakuymiki. Ya, queremos agua desagüe, ya, ahora sí. Perfil chata ruwachaykuna, perfil rikaw. Perfil qispirun expediente técnico. Expediente técnico qispirun imaña? Ah, chaypi eso riki ejecución. Hinaptinqa ya chay perfil tukurunña, ya más o menos valorizasqaña kachkan, kunanqa riki imañam qallaykunqa nichkanchik estudio definitivo. Chay tukurunqa, chay demoranqaraq huk wata imaraq, watakamaraq demoranqa chay. Porque mana fácil challachu que tupunqaku, tupuytaq tukurunkuñachik, pero kaqllam tupupanqaku rikaw. Tupupanqaku kaychantachu pasanqa, kaychapi imatataq ruwasunchik, chakachatachu, kaypi ñantachu, kaypi muro contenciontachu. Maynintataq runa purinqa, porque chay autopistata ruwaruptinqa runa purinanpaqpas kananmiki ñan riki. Porque autopistaqa wichqasqa rikunqa riki. Mayninta runaq purirunqa, chaypaq riki dejananku riki, ñan kayllantam runa purinqa. Peatonalninta kaspa, utaq ukunta kaspa, en fin, bueno, moderno nichkanmiki, moderna infraestructura. Ah, chayna más o menos riki, qipa punchawkunata seguramente masta riki chaqchurimunqaku chay expediente tukuruspa eso ya desde Limamanta hasta Oroyakama maynin chaynin imayna risqantapas seguramente kayna maqueta virtual nisqankunata riki qawarina kachkanqa. Ripukullani wawqichallay panichallay.